ib tsoom phooj ywg saib sawv daws tag nrho na. Hnub no ces peb tuaj noj ntses ua si tim liaj tim teb qos tim no na. Ces kuv thiab kuv tus niam tsev thiab nrog tau tus niam tij thiab tij laug nkawd thiab tus niam ntxawm nkawd thiab na, ces peb kuj tuaj noj ntses ua si tim liaj tim no na. Ces tus tij laug thiab tus txiv ntxawm nkawd kuj pais ua ntej nram hav dej lawm na, ces kuv mam lawv qab pais seb peb mus ua seb puas laib ntses li cas los rau peb sawv daws noj na ib tsoom phooj ywg na. Nej ho caum saib peb sawv daws thiab kuv ho coj peb sawv daws pais saib peb mus ua ntses noj saib ua li cas na phooj ywg na. Peb mus kev tau na. Kwj deg loj nyob rau hauv no hauv na. Ces ntawm no ces kuj yog ib lub zeeg tiaj, tiaj tiaj kawg nkaus thiab na, ces muab cog ib co pob kws na, pob kws qhov pib tuaj ntsuab vog li no, pob kws zoo kawg thiab na. Hnub loj mas haj yam zoo na. Ces tus kwj deg nyob rau hauv no na. Dej loj no na, ces peb mus seb puas muaj ntses li cas na ib tsoom phooj ywg na. Xyov nkawd nqis pais qhov twg, mas coj mus nrhiav nkawd thiab nrhiav puas pom nkawd na. Ntses khiav hauv thiab na. Tsis muaj ntses loj na, muaj cov nyuam ntses hauv xwb na. Tus ntses loj tsawv los hauv thiab. Ntses khiav dub vog hauv thiab na. Ntses coob kawg thiab na. Ntses muaj peb tug kuj loj tsawv tsawv thiab. Nkaus tag pem. Ntses dawb vog tom no. Ntses me coob coob thiab na. Ntses coob kawg thiab. Ntses hauv na. Ntses dawb hauv sav. Ntses khiav dub vog xwb na. Tab sis muaj cov loj heev cov no, cov me tab sis mas kuj khiav dub vog tod. Yog ntses khiav dawb vog hauv xwb na, cov ntses zoo nkauj kawg, nyob qab cav hauv, nkauj qab cav hauv tas, tsaus tsaus pom tsis tshua qhav na. Tib pliag nkawd mam los tuaj hauv no seb puas laib ntses ntxiv na. Ntses coob tshaj, ntses khiav dub vog hauv xwb. Los ib pab no thiab, pab ntses me no. Ob peb tug ntses loj hauv no thiab na. Ploj twg. Khiav khiav ib co hauv no coob kawg thiab na. Nyuam ntses coob tshaj hauv, khiav dub vog hauv no. Khiav nkag tom qab cav tod tas lawm. Dub vog ha. Los ob peb tug loj hauv thiab na. Cov hauv luaj li peb nti thiab cov hauv. Ntses coob tas, cov no ntshe pov npev rau ntshe tom cov no. Ntses hauv, ntses coob kawg sav. Twb yog ntses dawb luaj li ob peb nti. Ho ib tug ntses nplooj nyob hauv qab cav hauv dub dub hauv. Ntses coob kawg. Kuv ces nyob saum no tsom cov nyuam ntses rau peb saib xwb na. Hauv no ntses khiav hauv. Ntses coob kawg, ntses khiav dub vog hauv na. Ntses coob tiag tiag, khiav dub vog. Pov npev rau mas ntshe lom zem cov nyuam ntses no. Coob kawg. Yog tseem ploj tua ntses hauv na, tawm kiag los. Ntses ntau kawg, ntses nram hnab nrad na, kuv nyob pem no ces tej tob tob ces kuv tsom nkawd xwb kuv mus tsis laib na. Cia nkawd los pem no mas tso ntses rau neb saib laib npaum cas na. Ntses khiav dub hauv no. Ntses ploj tag, tus pas xub loj hauv, khiav pem lawm. Ntses coob kawg. Ntses khiav dub vog. Ntses khiav ze hauv xwb tam sim no. Khiav dub vog hauv qab cas hauv xwb na. Ntses coob kawg, tam sim no ntses khiav nkag hauv tas. Dub vog xwb na. Tus ntses loj hauv, loj nrad. Ntses pawg lug hauv qab thu hauv xwb, ntses khiav ze hauv xwb. Tej tug kuj loj kawg thiab na. Tus saum no tsom ces tsis tshua laib qhav rau nej saib na. Yog muaj nyiaj mas tau cov ploj hauv dej mas nej haj zoo saib tsoom phooj ywg. Txom nyem xwb ces muaj cov xov tooj nyob rau nquab no xwb na. Sawv daws lam saib pom li cas sawv daws lam saib na. Yog plom los kiag rau no na, nqa hneev tua xwb na. Los txog ntua na, mus cuab ntses ces los txog ntua. Saib cov ntses ho, hlais qhov ntau na. Muab phais ces yog muab ci thiab muab hau noj na. Hnub no peb kuj twb yog tuaj noj liab ua si los zem noj ntses ua si los. Pos lws xyaw thiab na. Cov pos lws, kua txob nyoos, rau tauj dub, thiab yuav xyaw cov kauv suab no na. Ntxim qab tiag tiag li os. Tuaj noj tim teb no ces thiaj lom zem thiab thiaj noj qab tshaj plaws na, noj tshiab tshiab kiag, noj tus ciaj ciaj hau kiag na. Cov no ces yog pam mooj chaw qis na. Pam mooj thiab keem thiab. Kuj muaj ob peb tug pam mooj xyaw hauv no thiab. Ntxim qab kawg nkaus li. Tseem ciaj ciaj na, tus no hau ntses ciaj ciaj noj thiab qab. Qab tshaj plaws na. Noj tau tham mab xaj tiag. Lub pam qhaub ciaj ciaj. Hau kiag tus ciaj ciaj no thiaj qab. Laib kiag peb pluas nqaij ntses lawm. Peb noj nqaij ntses ua ke lawm. Ntxim qab kawg nkaus lawm. Nqaij ntses xyaw kaum suab na. Ui, huv li, npog cov tsis muaj pob txha los cov me nyuam yaus quav caum. Noj nqaij, ntxim qab tiag tiag li. Kuv tus me tub qaum. Qab tas zog li na. Peb yuav noj pluas me su ntses no na. Nqaij ntses xyaw kaum suab hau txiv pos lws hau. Peb noj tag nrho ntawd na, kuj yog hais tias qab kawg kiag. Ib los kauv no xa du lug lawm. Tej no ces pom pawg lug tej no xa nws pob txha twb yog luag tsis pom pob txha tej sub cov ntses me no. Qab tiag tiag, tib tseem kheev kheev cov no thiab na. Ces peb noj mov no tas ces peb yuav mus tsev ne. Ces tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd no yuav caij lub tsheb no nkawd yuav mus txiav taws ces wb yuav rov qab mus tim tsev, wb los pem teb los xwb no ces peb los noj ntses ua si no xwb ces peb yeej yuav rov qab mus nyiag hauj lwm na.